Yo echándole aquí agua a mi naranjo tangelo y ella se pone furiosa. Mírenla, furiosa, furiosa. Tiene tremendo tejido ahí armado, mire, se alcanza a ver, mírelo, mírelo. Se alcanza a ver aún así de noche con la luz. Tremendo tejido armado en el naranjo tangelo. Y brava porque eché agua. Brava porque estoy regando mi arbolito, mire. Está brava, brava, brava. Mírela cómo hace, mírela. Mírela, mírela cómo hace. Está moviendo sus patas. Vamos a ver si así la pueden ver mejor. Ajá. Eso. Está furiosísima, mírenla. Atrevida esa. Parada en mi árbol y bravísima. ¿Cómo se pone? No sé qué araña será esa porque es una araña muy rara. Siempre lo he dicho. Ya me he encontrado dos aquí en este árbol. Y he dicho que es una araña muy, muy rara. O sea, no es una araña común como las arañas que uno siempre se encuentra. Quisiera saber cómo se llama ella. Y mire el tejido, mire, tiene todo eso lleno de tejido. No la he querido matar. Porque es una araña muy extraña. Uy, le cayó agua. De razón que se estaba moviendo ahorita. Bueno, aquí vamos con ella, mírenla. Está furiosísima. Como quien dice, le invadí su casa. ¿Qué tal? Atrevida esa.